¿Cómo están, comunidad de TikTok? No sé qué subir, así que bueno, hoy como está lloviendo, repórtense acá los que se hicieron unas tortas fritas con un buen pebre. Acá tengo pebre, tortas fritas y un día lluvioso, hermoso. Miren qué lindo. Bueno, no se ve la lluvia. Está hermoso, sí. Repórtense los que se hicieron unas buenas tortas fritas.